إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Muhtaram o mukarram o muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Surat Yusufor duwá ayat loi házir óiyi, 7 nombor ar 8 nombor. Allah subhanahu wa taala toufik dile incállah biiznillah ei ayat inor kessú tafsir torjuma boyan goijjum. Agottú to onora fúni aiyór boyanor silsila soli aiyér Yusuf alaihissalamor kissa loiyaré. Ei 7 nombor ayat or mazé Allah subhanahu wa taala formadde, لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. في يوسف, yiánor motolob óilde في قصة يوسف. Yusuf ar de híbar báiyaindor kissar mazé. إخوته zibá hoór yiánor mazé ehtimal duiyan. Báiyain hoódde eçé Yusuf alaihissalam baade ar ze 11 bái accíl hín beggúno murad ói faribó. Ar uggwá ehtimal óilde zibá 70 bái accíl híbaré bad diyaré ar 10 fua ziín niki mazuda bái accíl hítararé murad ói faribó. Kiyólla hoilé moóntu zibá 8 nombor ayat aiyér, híbar mazé zetará mazuda báiyain ziín niki accíl 10 fua báiyain, hítara Yusuf alaihissalamor zibá 70 bái accíl híbaré forók gorí félaiye. ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا hoiyaré. Etolla yiántu diniyan murad ói faribó. إخوته hoódde híbar mazé. Ar uggwá آيات zibá niki asé, آيات ibá óilde آية or jama. آية hoódde ayat híbar kalame Arabor mazé sairgán maana asé. Ayator ekkán maana óilde alamot, ziyánore añárar hotár mazé nicáni hoó za. Urdur mazé hoó de nicáni yián. Ar ekkán maana óilde dolil, hujjot ar de dolil, diniyan ek hotá. Ar ekkán maana óilde ibarotor maana, ayat mani ibarot. Ar ekkán sair nombor maana óilde ayat ba maana jamaat, jamaatoré yó ayat hoó za. Kalame Arabor mazé eén hoó za, خرج القوم بآيتهم، يعني بجماعتهم. Koume nizor jamaat loiyaré niyóille, dhái loiyaré niyóille. Endilla ayator sairgán maana asé, sairgán maanattún ziyán niki sair nombor maana asé, yián yiántu murad no. Ziyán jamaator maana asé yián. Ar tinnán maana, nicánir maana, hujjotor dolilor maana, ar ekkán ibarotor maana, tiniyan yiántu murad ói faribó. Ayat ibár mazé, آيات hoóde lofz ibáttún. Tiniyanor maana korib korib. Te añára torjuma sai, Allah subhanahu wa taala formadde, لقد, lam ar de qad dinor mazé taakidor maana asé, hétolla buli añára hoiyum de, لقد كان في يوسف وإخوته. Yakinan, yakini touror uore Yusuf ar de híbar báiyaindor kissar mazé ki asé? آيات للسائلين, hoóde nicáni ókkol asé, sual gore ókkololla. Allah taalar kudurotor nicáni ókkol héçe asé. آيات للسائلين, dalail ókkol asé, sual gore ókkololla. Allar kudurotor dalail, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwotor sidikor dalail, endilla dalail ókkol asé, ei itarar kissar mazé. Ar ki asé? Ar ekkán ibarotor maana hoilam de آيات للسائلين, yani عبر للسائلين. Itarar kissar mazé sual gore ókkololla buliyaré ibarotor cis ókkol asé, ziyánottún tará ibarot hásil gorí faribó, héntu nosihot hásil gorí faribó, héndilla cis ókkol asé. Maana tiniyan murad ói faribó. Yar baade safor de há للسائلين lofz ibá. سائلين mani sual goróya. Sual goróya hoódde manúic honnín. Iínottú murad ki? Yiánor mazé sailinor dui kisimor maana murad loó zait faribó. Ekkán óilde hás maana, ar ekkán am maana. Hás maana hoilé, yani sailin hoiyar hodún hás kisimor manúic. Te hás kisimor manúic honnín hoilé, onora sura cúrur mazé, sura ibár cáne nuzul boyan goijjí de eçé, eçé uggwá hádis boyan goijjílam, zibá onora fúinno, zibár kúlasa óilde, Makkar mazé ziín niki musolman ókkol accíl, sáhaba ókkol. Kiyólla sura ibá óilde Makki sura. E Makkar musolman ókkole, sáhaba ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu sual goijjé de, "Ya Rosulullah, one añáráre Kuran baade ar kessú añáráre kissá háni boyan goró. Agor ummot ókkolor, agor nobi ókkolor kessú héndilla kissá háni añáráre boyan goró, Kuranor baare. Kuran añáráre boyan goró, añára de fúnira. Kuranor baare héndilla kessú kissá háni boyan goró, ziínottún añára ibrot hásil gorí fariyum, ziínot zori añárar dil norom óibo." Héen hoiyaré zettómma sual goijjé, hítara sualor juab mazé surate Yusuf ibá nazil óiye. E yiánti lissailin hoódde e manúic ín, muslimu Makka. E zetará héndilla kissá háni boyan goríballa Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu sual goijjé, tolob goijjé, e hítararé hoódde Allah taala lissailin hoódde hítaralla buliyaré, eçé nicáni ókkol asé, dalail ókkol asé, ibrotor cis ókkol asé. Ibá óilde sóhi rewayat, zibár háwalar sáñte cúrur mazé boyan gorá giyé. Ar uggwá yián mazé zoif rewayat asé, híba zoif de hétolla híbaré cúrur mazé boyan no gorí. Lekin yián tó ayator tafsir olla buli aró boyan goríbar zorurot óiye, etebare boyan gorá zar. Íba óilde uggwá rewayetor maze aiyé de, óde Yahud ókkole Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottu sual goijjé. Ítara sual goijjé de hondilla, Yakub alaihissalam adde híbar fuain. Óde hítarar kissá ekká tuñí añáráre boyan goró sai, Yusufor kissá ekká añáráre boyan goró sai. Ar hítara Cámottu híjrot gorí ar tará Misiror maze kiyólla giyé, ítarar wakiya ókkol iín ekká añáráre tuñí boyan goró sai. Héen hoiyaré emtehánor torore Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottu Yahud ókkole sual goijjé. Ar héçe arekkán hotá zanibar asé, Yahud ókkole zibá sual goijjé, ibá direct no. Yalla héttor maze Makkar maze Yahud no accíl. Modinar maze, Nojranor maze, héndilla dure dure oinno oinno zagar maze accíl, Makkar no accíl. Te hétolla Yahud ókkole sual goijjé hoddé añárar motolob óilde, hítara Makkar ziín niki muchrikín ókkol accíl, hítarare cíañi diyére sual gorá faiyé de. Muchrek ókkolore cíañi diyé de hondilla, tuáñra Muhammadottu endilla iín sual goró ya. Héen hoiyaré Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore emtehán goríballa buli tará sual goijjé, e sualor juwabor maze Surat Yusuf ibá nazil óiye. Héen hoiyar uggwá rewayet asé, lekin ibá sonodor etebare zoif. Baze mufassirin ókkole rewayet ibáre loiyaré, yiántu sailinottú murad, e muchrikín adde Yahud ókkol hín murad héen hoiyé. Lekin ibá sonodor etebare zoif de tolla híbar uore etemad gorá no za, sóhi rewayet óilde zibá foila hoiyé ibá. Makkar musolman ókkole sual goijjé, kissá hañri boyan goríballa, e hítarar juwabor maze sura ibá nazil óiye, hétolla yián tó raje koul mozin sailinor mizdak ó manúic ín, muslimu Makka, Makkar musolman ókkol, ziín sáhaba ókkol accíl hín. Ar ekkán hotá óilde Allah subhanahu wa taala ayatul lissailin hoiyé. Eçé nicáni ókkol, dalail ókkol, ibrot ókkol asé de iín, halla hoiyé sual goró ekkolla. Halake ze maincé sual no goríbo, hítarallá yó jinis ín héçe asé. Ella kissá yián óilde Kuranor kissá. Kuranor maze e nicáni ókkol, dalail ókkol, ibrot ókkol ziín hoór, zetará sual no goríbo, hítarallá yó jinis ín héçe asé. Likulli nas, tamam maincólla bóliyaré jinis ín héçe asé. Lekin tar baujud yó Allah subhanahu wa taala hás gorí keén hoiyé, lissailin hoiyé. Zetará sual gorí asé, zetará tolob gorí asé, hítarallá bóliyaré jinis ín asé hoiyé. Híyanor wajah óilde, hár maincólla bóliyaré eçé nicáni ókkol, dalail ókkol, ibrot ókkol táile yó, lekin ínottún faida hásil goríbo de, entefa goríbo de hone, zetará sual gorí asé, tolob gorí asé ítara. Ar hodún manúic ziín niki eraz gorí asé, zetará Kuranore fiddi félaiye, Kuranore ikká firi uddá no sar, hítara ei jinis ínottú tará estefada no goríbo, entefa no goríbo. Hétolla bóli Allah taala hás gorí ar keén hoiyé, ayatul lissailin hoiyé. Ibár mesal hondilla, ibár mesal óilde Suratul Baqarar cúrur maze 2 nombor ayator maze Allah subhanahu wa taala Kuranor sombonde hoiyé de hudal lil muttaqin. E kitab ibá muttaqi ókkolor hedayet hoiyé. Halake Kuran hoó de ibá ze hono maincólla, tamam insan ókkol, muttaqi óile ók, gair muttaqi óile ók, mumin óile ók, kafer óile ók, beggúnolla bóliyaré hedayet asé, ibá hedayetor kitab. Lekin Allah taala hás gorí ki hoiyé? Hudal lil muttaqin. Kiyólla? Beggúnolla eçé hedayet táile yó, ontor hín loiyaré, hedayet hín loiyaré estefada goríbo de, entefa goríbo de, hínottún faida hásil goríbo hone, zetará muttaqi asé ítara. Hétolla bóliyaré hudal lil muttaqin hoó giyé. Yián tío hondilla. Ei jinis ínottún nicáni ókkol, dalail ókkol, ibrot ókkol ínottún entefa goríbo de, ín loiyaré ínottún estefada goríbo hone, zetará sual gorí asé, zetará tolob gorí asé ítara. Hétolla bóli hás gorí ki hoó giyé? Ayatul lissailin hoó giyé. Tóile eddúr foijjonto añára ziyán hás mana asé híyan buzílam. Yáni sailinottú hodún hás kisimor manúic murad, hín óilde hondin Makkar musolman ókkol, ziín sáhaba ókkol accíl, hítara. Ar ekkán am mana hoilám de, hondilla hoilé hoó de sailin hoiyaré hono hás kisimor manúic murad no, bolke ze hono manúic sual gorí ya, ze hono maincór bútore héndilla sail bononor salahiyot asé, zedún maincé sual goré, ítara beggúnolla bóliyaré eçé nicáni ókkol, dalail ókkol, ibrot ókkol asé. Motolob óilde ze hono maincé Yusuf alaihissalamor kissár sombonde sual goríbo, ze hono maincé héndilla agor ummot ókkolor, nobi ókkolor akhbarottún, kissá ókkolottún ibrot hásil goríbolla, hínottún estefada goríbolla, hedayet hásil goríbolla sual goríbo, tolob goríbo, héndilla ze hono sailolla, ze hono sual gorí maincólla bóliyaré eçé ki asé? Ei jinis ín asé, nicáni ókkol, dalail ókkol, ibrotor ciz ókkol. Yián óilde am mana. Hétolla hoilám de, hás mana murad lonnan yián ó sóhi óibo yián dun, héndilla am mana murad lonnan yián ó sóhi óibo. Yar baade 8 nombor ayat. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. Tarjama muúntu aiyér, age ayator sombonde kessú dorhari hotá asé, añára fúni sai. Surar cúrur mazé wada gorá gil Yusuf alaihissalamor báiyaindor sombonde, itarar bái hozon accíl, tarar nam ki accíl, itarar maa hondilla accíl, ki eggúa accíl né, forok, maa forok accíl né, endilla jinis ól ziín niki asé ya, e hotá ókkol iín incállah 8 nombor ayator tafsiror mazé hoiyúm en hoi wada goijjílam. Ehón de asé wada híyan fura goríbar thaim aiccé. Hé etebare iínor sombonde incállah hotá hoó zaibo. zaibou. Lekin hotá hín fúnibar agottú añáráttu zehénor mazé ekkán jiníc rahá foribó de kiyán hoilé, Kuranor mazé añára ze ciccín fair, Allah taala Kuranor mazé ziín niki hoiyé, héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóiyi hádis ókkolor mazé hotán hoiyé, Kuran de hádisor mazé ze jiníccín añára fair, iínor sombonde añárar iman óibo de, iín beggún hók. Añára iínor uore iman rakíyum de, iín beggún hók. Allaye hoiyé, Allar Rosule hoiyé, sóiyi sonod loi añára faiyí, iín hók. Híyar baade, Kuran de sunnotor baade, ar hodún hotá ókkol, ar hodún tarikí hodún rewayet ókkol, e tafsiror kitab ókkolor mazé faa za. Ziínor aksor bectar híin óilde Israiliyat. Yáni ahale kitabottún, Yahud Nasara ókkolottún faa giyé de héndilla rewayet ókkol, híinoré loiyaré muarrikín ókkole boyan goijjé, hítarattún nokol goríyaré mufassirín ókkole tafsiror kitab ókkolor mazé boyan goijjé. Héndilla hodún tarikí rewayat ziín niki asé, iínor sombonde añáráttu zehénor mazé rahá foribó de hondilla, iín añáráttu zanibar zorurot no. Kuran buzíballa buliyaré jiníc iín añáráttu zanibar zorurot no. Lekin tarforeyó tarikí malumatolla buliyaré jiníc iínoré baásottor mazé boyan gorá za. Ontor zetto boyan gorá gilé héttor mazé añáráttu zehénor mazé yián rahá foribó de hondilla, jiníc iínor sombonde añára yekini fáisala no goríyum, iín hók buli hoiyaré fáisala no goríyum, iín nahók buli hoiyaré fáisala no goríyum. Iínoré añára háñsa no hoiyum, misá no hoiyum. Iínoré añára Allar elomor hawala gorí, Allahu alam, iín Allaye betor zane, iín óile óit fare, noóile noóit fare. Héen hoiyaré zehénor mazé rakíyaré, héen hoiyaré fúniyum añára. Hotá yián hoó de kiyólla, Yusuf alaihissalamor báiyainor sombonde ze hotá yián hoó zaibou, iín óilde beci issá tarikí rewayat, e muarrikín ókkole iínoré loiyé de Israiliyattún, beci issá aksor bectar Israiliyattún loiyé, ahale kitabor rewayat ókkol. Tóile ahale kitabe híinoré, ítarattú ehón ziín niki háliya Tourat ar de Injil asé, Yahud Nasara ókkole, tarár hañsé zibá niki ehón Tourat asé, Yahudi ókkolor hañsé, Nasara ókkolottú zibá Injil asé, háliya tará híinottún híinoré boyan goijjé. Tóile ehón yián ekkán maruf, mochúr maruf hotá de, musallam hotá de, ziyán onora age zano. Kitab iín óilde muharraf kitab, itará kitab iínor mazé taharif gorí felaiyé. Allah taala asmanottú zendilla nazil goijjé, héndilla baki no raké. Héçe tará kessú hotá haçi felaiyé, ar kessú hotá nizor toroftú gólai diyé. Iín óilde kitab iín ki muharraf, taharif cúda. Hétolla iínor sombonde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé, uggwá sóiyi hádisor mazé aiccé, zibáre Imam Buhári rahimahullah rewayat goijjé, 4485 nombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم. Ki hoiyé? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, tuáñra ahale kitabore tosdik ó no goijjó, takzib ó no goijjó. Hítara ziín tuáñrare rewayat ókkol ziín niki tuáñra boyan goríbou, tarár kitabottún, tuáñra híinoré háñsa no hoiyó, misá no hoiyó. Allah, kitab híin zettót mazé taharif cúda óiye goi, héçe bútore kessú hók asé, kessú batel asé. Tuáñra zodi hotá ekkánoré tosdik gorí félai mani loiyó de óile, óito fare híyan batel óibo. Ar ekkán hotá tuáñra takzib goródde óile, híyan misá hán goródde óile, óito fare híyan hók óibo. Tuáñra forók gorí no faribá. Hétolla ki hoiyé, لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم. Tóile hádis ibáre samne rakíyaré añára zehénor mazé yián rakíyum de, tarikí rewayat ókkol ziín niki boyan gorá zaibou, iínor sombonde añára yekini fáisala no goríyum, ekkán malumatolla fúniyum, Allar elomor hawala goríyum, óile óit fare, noóile noóit fare. E hotá zehénot rakí baade ehón muúmikká zai. Onora yar age zani aiccó, Yusuf alaihissalamottu báiyain accíl 11 zon. 11 taraye sóijida goijjé hoil ziyán hób deikké, híinottú murad ki? 11 bái. Tóile Yusuf alaihissalam loi dó 12 zon. Yakub alaihissalamottu fuain accíl de 12 zon. Ehón hotá óilde 12 fuain iín, iín ki beggún ek mar accíl naki maa forók accíl? Yiánor sombonde hoité gile Kurane Kerime e hotá iánoré sarahatan no hoó. Sarahator sáñte sáf goríyaré hotá yián no hoó, maa uggwá accíl naki maa forók accíl yián. Lekin sarahatan no hoileyó Kuranor alfazottún hotá yián buzá za de, itarar bútore maa forók accíl de yián. Keéngorí buzá za hoilé, onora ayator mazé gour gorí soó. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا. إذ قالوا hoódde, qalur fail óilde honnúa? إخوة يوسف. Yusuf alaihissalamor báiyain de hoiyé. Tará keén hoiyé? ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا. Hoódde Yusuf adde Yusufor bái añárar bafor nozdik bicí mahábub añáráttu aró. Hítarallá añárar bafottú ador bicí. Hoódde Yusuf alaihissalamor báiyain de. Báiyain de hoódde eçé keén hoiyé? ليوسف وأخوه. Yusuf adde Yusufor báiyain hoiyé. Yusufor bái hoódde ibá taráró bái. Lekin tará forók gorí hoiyé, keén hoiyé? ليوسف وأخوه. Hétolla أخوه ibáre de asé kena hoó, motolob óilde أخوه الشقيق. Yáni Yusuf adde Yusufor zibá cúddor bái asé, ek mar ek bafor. E híba, e Yusuf adde híbar cúddor bái, e dinúwalla bóliyaré añárar bafottú ador bicí hén hoiyé de. Te ziyán zira buzá za de, tóile alfaz inottún, Kuranor alfazottú buzá za de, itarar bútore ki accíl? Maa forók accíl de yián. Ek kisímor hotá yián Yusuf alaihissalame hoiyé. 90 nombor ayator mazé bontú aiyóre onora faiba. قال أنا يوسف وهذا أخي. Itará zettót Misiror mazé foóñiccé, ettót Yusuf alaihissalame keén hoiyé? أنا يوسف وهذا أخي. Óde añí Yusuf niya, forisoi dedde. Ibá añár bái en hoiyé. Hálake aró 10 bái asé de, hín beggún híbar bái. Lekin forók goríyaré keén hoiyé? أنا يوسف وهذا أخي, ibá añár bái en hoiyé. Yiánor motolob óilde, هذا أخي الشقيق، هذا أخي أخي من أمي. Añár maar torfóttu bái en hoiyé de. Maar babar cúddor bái. Hétolla hoitam saidde, Kurane Korime sarahatan no hoileyo, modor Kuranor alfazottún zahér óde, itarar báindor bútore ki accíl? Maa forok accíl de yián. Ar iye e 12 fuain zin accíl Yakub alaihissalamottu. Itara 12 báiyain zin accíl. Itarattú maa hoó accíl, iín ho maar fuain. E hotá iínoré yó Kuranot de hádise no hoó. Te iín ó tarikor mazé faa za, muarrikin ókkole hoiyé, itara loiyé de hontún, beci hissá Israiliyottún. Yahud ar de Nasara ókkolor hañsé ziín niki Tourat ar de Injil ehón asé, íntu loiyé hotá iín. Toi hondilla asé hoilé, ar Yakub alaihissalame duwá cádi goijjíl. Tinuwá cúddor mouzzi boin. Te héçe doñr boinor nam accíl de Laiya, cóño boinor nam accíl de Rahil. Ehón yiánor mazé rewayet duwá faa za. Uggwá rewayet óilde hoóde dini boinoré ek nekár mazé joma gorí raikíl, ekku fúañti. Te hétar mazé sual fore, joma bainal uktain hoóde háram. Duwá cúddor boin neká gorí ek nekár mazé rakón yián háram. Te Yakub alaihissalame kené raikké héen hoi sual uggwá asé yián mazé. Héanor juwab óilde, hoóde joma bainal uktain yián Yakub alaihissalamor córiyotor mazé hálal accíl. Hétar mazé, hé zomanar mazé dui boinoré ekkuare neká gorí rakón nan, joma bainal uktain ziyán hoó de yián hálal accíl, héar baade zaiyóre háram óiye de. Ek rewayet ibá. Dusra rewayet óilde hoóde no, doñr boin zibá Laiya asé, ibá moronor baade cóño boin Rahilore cádi goijjé, yáni háli biya goijjé deri. E duwá rewayetor mazé aksar mufassirin ókkole dui nombor rewayet ibáre torji diyé. Raje koul óilde, doñr boin moronor baade Yakub alaihissalame cóño boinore cádi goijjé de. Zibá joma bainal uktain goijjé hoóde ya, dui boinoré ekkuare ek nekár mazé joma goijjé de yián, yián óilde ki koul morju. Ibá rewayet ibá zaif, ibá morju koul, raje koul óilde, doñr boin moronor baade cóño boinoré cádi goijjé. Tóile bibi failan hoó duwá. Te há duwá bibi óile eçé bútore fuain zin hoór 12 zon, iín honnúattu hoó hoó accíl hoilé, yiánor sombonde yó Kuran ar de hádisor mazé en sarahatan honó nos faa no za. Ódode híin ó faa za tarikor mazé, ziínor beci hissá Israiliyat. Hondilla asé hoilé, Yakub alaihissalamor ze duwá bibi accíl, Laiya ar de Rahil, ítara duizonottú duwá bandi accíl. Bandi dinuwá, hítararé óde bafe dil de. Yakub alaihissalamor mou zibá hóor boin ibáye. Laiyare uggwá dil bandi, hédmotolla, Rahilore uggwá bandi diyé. Te Laiyare zibá niki bandi uggwá diyé, jariya, híbar nam accíl de Zilfa. Ar uggwá Rahilor zibá bandi accíl, híbar nam accíl de Bilha. Te ítara 12 zon hondilla hondilla accíl hoilé, doñr boin zibá niki Laiya accíl, híbattú accíl de fuain só zon. Híbar bandi zibá Zilfa asé, híbattú dui zon. Tóile hozone? Ancto zon. Ar uggwá cóño boin zibá niki Rahil accíl, híbattú accíl de fuain dui zon. Rahilor bandi zibá Bilha asé, híbattú dui zon. Beggúne 12 zon. Hólasa hotá óilde bibi duwá, duwá asé de eçé, doñr boinottú só zon, cóño boinottú dui zon. Hozone? Ancto zon. Bandi duwá accíl de ek zonottú dui zon, dui zon, híya sair zon, beggúne 12 zon. Ehón ítarar nam ki accíl hoilé, e hotá no Kurane Kerimor mazé faa no za, endilla sunnotor mazé faa no za. Sirif faa za de ek zonor nam. Kuran ar de hádisor mazé Yusuf alaihissalam ek zonor nam asé de, ar 11 zonor nam nái. Te iín ó faa za de hoóre tarikor mazé, ziínore muarrikin ókkole Israiliyattú loiyé. Te híin de asé malumatolla buli ar hoó zar hondilla hoilé, Laiyattú ze sóuwa fuain accíl, hítarar nam accíl endilla. Uggwá óilde Raubain, ar uggwár nam accíl de Shimeon, ar uggwár nam accíl Lawi, ar uggwár nam accíl de Yahuda, ar uggwár nam accíl de Issakar, ar uggwár nam accíl de Zebulun. Só zon. Laiyar bandi zibá Zilfa accíl, Zilfattú duwá fua accíl, uggwár nam accíl de Gad, ar uggwár nam accíl de Ashir. Rahilottú zibá cóño boin accíl, híbattú duwá fua, uggwá óilde Yusuf, ar uggwá óilde Binyamin. Zibá Yusuf alaihissalamor cóño bái, cúddor bái. Ayator mazé zibá أخوه hoiyé, e híba. Rahilor zibá bandi Bilha accíl, híbattú duwá fua, uggwár nam accíl Dan, ar uggwár nam accíl Naftali. Nam ziín hoilam, tafsiror baáz kitab ókkolor mazé nam iín onora ekkanore bec kom bec kom faiba. Eçé ziín hoiyí, iín liyare eçé kessú alfazor mazé bec kom asé. Te iín bec kom kiyólla hoiyé, óiye hoilé, yar agottú hoiyí fán, mufassirin ókkole jinis iín loiyé de háttun, muarrikin ókkolottún, tarikor kitabottún. Muarrikin ókkole hontú loiyé hoilé, hítara loiyé de Israiliyottún. Ehón Yahud Nasara ókkolor hañsé Tourat ar Injilor ze nuska asé, muharraf, héntu loiyé. Héndilla nokol goríbar somot nokol dor nokolor mazé iín de asé alfazor mazé kessú bec kom ói giyé. Hétolla eçé ziín niki nam boyan goijjé onorar iín, iín asól loi miliyaré boyan goijjé diya. Asól óilde Tourator mazé zibá niki Sifrut Takwin asé, híbar mazé nam iín beggún asé. Ehón zibá niki Tourator háliya zibá niki Arobi nuska asé, híbar mazé zibá Sifrut Takwin hoó de híbar mazé nam iín asé. Hé kisimor Injilor zibá niki háliya ehón Arobi nuska asé, e Injilor mazé yó ehón Sifrut Takwinor mazé nam iín beggún asé. Tourat ar de Injilor mazé dó eçé namor mazé kessú bec kom asé. Iín ziín niki nam iín onora ehón boyan goijjí, iín Injilor zibá niki háliya ehón Arobi nuska asé, e Injilor nuskar mazé zendilla asé, héndilla boyan goijjí diya. Baki nokolor mazé ere, eçé kessú alfazor mazé kessú bec kom ói giyé goi, hétolla tafsiror kitab ókkolor mazé onora kessú bec kom faiba. Tóile eddúr foijjonto añára bibi hoó accíl, yián ó zainlam, fuain hozon accíl, Hítarar nam ki accíl, iín beggún hoilam. Ar ekkán hotá zanibar asé de, muarrikín ókkole ekkán hotá hoiyé de, 12 fuaindor bútore hoóde Yusuf alaihissalam accíl de 11 nomboror fua, Biniyamin accíl de 12 nombor, ebbar ahéri cúñço fua óilde 12 nombor, zibá niki Biniyamin hoó. Te há, eddúr foijjonto zaniyaré, añárar motto de asé, añára zehénor mazé rakí no hondilla, añárattú Kuran buzíballa bóliyaré e jinis ín zanibar zorurot no. Fuain hínor nam hozon, fuain hínor nam ki nam accíl, hítarattú maa hoó accíl, ín zanibar zorurot no Kuran buzíballa. Ín hoó giyé sirif tariki malumat olla. Kuran buzíballa añárattú bana eddúr zana foredde, Yusuf alaihissalamor ziín niki maa zuda báiyain accíl, hítara hásot goijjé halla, Yusuf alaihissalam adde, Yusuf alaihissalamor cúddor bái accíl de balla. Hásot goríyaré tará hoiyé de hondilla, "ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة." Bas, héddúr zanilé añárattú Kuran buzíballa kafi. Ar baki ziín hoilam, iín óilde tariki malumat olla hoó giyé, ziínor sombonde age hoiyí, ehóno hoóide hondilla, iínore añára hámaha ói bóliyo no hoiyúm, no bóliyo no hoiyúm, Allahu alam. Iín óile óit fare, no óile no óit fare. Ar ekkán hotá zanibar asé yiántu, Yusuf alaihissalamor ze 11 báiyain accíl, ítara ki nobi accíl naki no accíl? Yíanor sombonde duwá rewayat faa za tarikor mazé. Uggwá rewayator mazé edde hoóde ítara beggún nobi accíl. Ar ek rewayator mazé edde hoóde ítara nobi no accíl. 12 báiyaindor bútore Yusuf alaihissalam sirif ezzon nobi accíl de, ziyán Kuran de hádis dóra sabit. Ar 11 zon ín nobi no accíl. Aksar mufassirin ókkole rewayat ibáre ektiyar goijjé, yián raje koul. Raje koul óilde 12 fuaindor bútore Yakub alaihissalamor sirif nobi accíl de Yusuf alaihissalam ezzon, ar 11 zon ín honikka nobi no accíl. Lekin hítara nobi no accíl de hásá, hítarar nosolor mazé, hítarar nati futi súti ziín niki hémmikka nosol bairiyé, héçe bútore becá beci nobi ókkol aiccé. Ziínore Ambiya u Bani Israil hoó za. Ziyán onora yar agottú fúni aiccó, 6 nombor ayator tofsiror mazé hoó giyé, "ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب." Allah taala, eto neemot mane ki? Nobuwot. E nobuwotor neemot yián de asé, diyaré Allah taala nobuwot diyaré neemotore ki goijjé? Fura goijjé. Kiyór uore? "ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب." Yián hoiyé wa, yáni nobuwotor neemot diyaré fura goríbo, neemot fura goríbo, nobuwot diyaré tor uore yó, "وعلى آل يعقوب." Ali Yakubor uore yián hoiyé de. E Allah subhanahu wa taala héndilla Ali Yakubore nobuwot diyaré Allah taala neemotore fura gorí deháiye. Hétolla yián age hoó gil, Yakub alaihissalamor baade Bani Israilor mazé zedún nobi aiccé, hín beggún Yakub alaihissalamor nosolottú aiccé. Hétolla hoóidde, fuain 11 zon hín dhairek nobi no táileyo, hítarar nosolor mazé becá beci nobi ókkol aiccé, e Bani Israilor ambiya ókkolor ahéri nobi accíl de Isa alaihissalam. Tóile eddúr foijjonto zaniyaré baade añára ayator torjuma sai. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. Izor sombonde age hoó giyé, ibá zomane mazilla zorof. إذ قالوا hoóde ze ottór mazé tará hoiyé. قالوا-r fail óilde Yusuf alaihissalamor ziín niki maa zuda báiyain 10 zon accíl ítara. E hítara báiyainde hoilé de hondilla, "ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا." Hoóde yekinan Yusuf adde Yusufor bái, yáni Yusufor ibá cúddor bái asé, Biniyamin. Hoóde ítara أحب إلى أبينا منا. Hoóde añárar bafor nozdik ítara bicí mahábub añárattú aró. Yáni añárar bafottú ítarallá ador bicí. Añárattú aró ítarare ador bicí goré. ونحن عصبة. Hálake añára hoóde uggwá bicí taakot ola jamaat. Usba hoóde jamaatore Arobir mazé. Bolke hér arekkán mana asé, جماعة قوية. Kuwot ola, cókti ola jamaatore beci issá usba hoó za. Yián to mana híyan murad. To ítara motolob óilde, añára 10 zon así fúañti. To añára 10 zon óilde asé uggwá bicí taakot ola jamaat. Kiyólla añára hítarattú aró gaa fiçí dhoóñr, tarattú aró bocé dhoóñr. Tóile añára manúic bicí. Héen añára uggwá guñça jamaat, taakot ola jamaat. Añárar bafore honókkan hédmot gorá foille, honókkan musaada gorá foille, modot gorá foille, añára zeddúr gorí fariyum, ítara gorí no faribó. Kiyólla gura fuain. Ítarattú asé, ítarattú bocé hom aijjó. Ítara aijjó komzur. Gura fuain ine ki gorí faribó? Bafore ze kessú modot gorá foille añára gorí faijjum de na. Tar baujud yó añárar bafe de asé kena, añárattú tarare ador kiyá bec gorér. Héen hoiyaré, e ítara hotá yián hoiyé de, hásot goríyaré hoiyé de hotá yián. Héen aró hoódde, "ونحن عصبة", añára uggwá taakot ola jamaat. Tar baade yó hoóde añárar bafe de asé, añárattú aró ítarare ador bec goré. Yián to arekkán hotá zanibar asé de, ehón onora fúni aiccó, Yusuf alaihissalam adde Biniyamin baade ar 10 zon din asé, eçé bútore tin mar fuain aiccé. Dhoóñr boin laiyattú só zon, duwá bañdittú dui zon, hé sair zon, 10 zon. Tóile hítara 10 zon, héçe bútore tin mar fuain accíl. Lekin tar baujud hítara tin mar fuain beggúnore joma goríyaré nizor bútore golai loiyaré, "ونحن عصبة" hoi. Añára uggwá kuwot ola jamaat hoi, 10 zonore tara fúañti milai loiyé, ítara dine zon alok gorí félaiye. "ليوسف وأخوه" hoiyaré, iín kiyólla goijjé de hoilé, ítara iín hásot gorí goijjé de. Ar ekkán hotá zana foredde, Yakub alaihissalame ítara dine zonore, Yusuf alaihissalam adde Yusuf alaihissalamor bái ze Biniyamin accíl, ítarare dine zone ador bec goittó hoóde kiyólla? Ziyán Kuranor jumla ibátte buzá zar, "أحب إلى أبينا منا" hoódde, ítara bicí mahbub accíl hoódde, ítarare ador bec gorónor sobob ki? Yiánor sombonde yó Kuranor mazé honó sorih héndilla dolil nái. Muarrikín ókkole yiánor sombonde uggwá rewayat boyan gorédde hondilla, iín tarikí rewayat. Bolke Israili rewayet ibá. Hoóde saádde hondilla, hoóde Yusuf alaihissalam adde Binyamin óiyaré tará cúñço táite maa mori giyé goi. Yar agottú zani aiccí de añára dhoóñr boin zibá laiya aiccí de ibá moronor baade itarar maaré cúñço boinoré Rahiloré cádi goijjé. Yián rajekol. Te yá hoóde saádde itará, hoóde Yusuf alaihissalam adde Binyamin dui zon ói baade itarar maa mori giyé goi. Bolke rewayetor mazé nilla aiyér de, Binyaminor nefasor mazé maa mori giyé hoór. Yáni 40 din no furaite nefasor mazé táite maa mori giyé. Hoóde Yakub alaihissalame itaráre bicí ador goittó de kiyólla, e itarár asé kiná cúñço hále tarár maa mori giyé de hétolla itaráre bicí ador goittó. Fuain un dhoóñr ói giyé goi, itarár cúñço hále maa mori giyé hétolla. Eén hoiyaré uggwá rewayet asé tarikor mazé, zibá óilde Israili rewayet. Lekin ibá honó sóhi dolil duara sabit nái. Kuran adde hádisor mazé eén honó sóhi dolil faa no za de, Yusuf alaihissalamor maa mori giyé hoiyaré. Ibáre kuar mazé félai, ettór mazé maa no accíl hoiyaré, héndilla honó sóhi dolil faa no za, zibá niki rewayet ibá tarikí rewayet bani giyé, ibá óilde Israili rewayet. Hétolla Imam Ibne Kathir rahimahullah formadde hondilla, e tafsir Ibne Kathir mazé lekédde, hoóde, ولم يقم دليل على موت أمه. Ibne Kathir hoódde, hoóde Yusuf alaihissalamor maa mori giyé hoódde yián uore honó dolil kaim no, honó dolil nái. وظاهر القرآن يدل على حياتها. Bolke hoóde Kuranor zahere dalalat gorédde Yusuf alaihissalamor maa zinda accíl de yián uore. Yalla, onora incállah muúmikka 100 nombor ayator tafsir mazé deri faiba. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. Itará zettót mazé báiyain adde maa baf, itará zettót mazé Kenanottú hijrot gorí Misiror mazé giyé, hér de ورفع أبويه hoiyé. ورفع أبويه على العرش. Yusuf alaihissalame híba to baccá, híbar baccár ziyán toktó accíl, híyanor ehteram gorí, izzot gorí maa bafor búa gorí. E رفع أبويه hoiyé de héçe, híyanor mazé أبويه hoóde maa baf hoiyé de, maa baf hoóde héçe maa ibá ki cúddor maa naki de asé ibá mui. Yiánor sombonde ektelaf. Lekin raje koul óilde, ziyán Kuranor zahere ziyánor muwafakot goré, híba cúddor maa accíl. Yián raje koul, ziyánor tafsil incállah onora muúntu deri faiba. Te hétolla hoódde saidde, Ibne Kasire yián hoódde, hoóde honó sóhi dolil nái de hondilla, Yusuf alaihissalam maa mori giyé buli hoiyaré. Hétolla raje koul óilde, kuar mazé félai ettór mazé yó ki accíl, maa zinda accíl. Híyantu ammotte hijrot gorí Misiror mazé giyé de, héçe zaiyaré baade, ziín toktór uore búa goráiye, híba cúddor maa accíl, Yusuf alaihissalamor bafor uore sójida goijjíl de, ibá cúddor maa accíl Yusuf alaihissalamor. Yián Kuranor zahere yiánor muwafakot goré, yián óilde raje koul. Hétolla, itará maa mori giyé de hétolla, bicí ador goittó héen hoi zibá rewayet bani, ibá óilde Israili rewayet, ibár uore etemad gorá no za. Te héen óile ador gorónor sobob ki? Yiánor saf sutóra juwab óilde, Yakub alaihissalame itaráre ador beci goittó de cúñço accíl de hétolla. Maa moijjé de hétolla no. Báiyain un beggún dhoóñr ói giyé goi, itará nizor cúñço accíl, itará komzur accíl. Maa táile yó, itará cúñço accíl de, komzur accíl de, hétolla itaráre ador beci goittó de, yián óilde sóhi juwab. Hétolla ahle elom ókkole hoódde hondilla, hoóde حب الصغير أمر مركوز في فطرة البشر. Hoóde cúñçore muhábbot gorón nan, yián insanor fitorotor mazé ekkán gañra diya giyé de ekkán jinis. Tar fitorotor mazé jinis yián táke. Yián insanor fitori jinis. Maa bafe fuain beggúnore ador goré, dille ador goré. Lekin héçe bútore zibá bicí cúñço táke, híbar ekkán bicí rahám goré. Híbar uore ekkán cófokot bec táke, kiyólla ibá komzur de hétolla. Yián honó uitarálla honó forok goríyaré, dhoóñr gínolla hásot goríyaré, honó goré de no. Yián ekkán insanor fitori ciz. Híba cúñço de hétolla, komzur de hétolla, híbar ekkán rahám gorá za bicí. Tóile yá yó, Yakub alaihissalame, itará maa moijjé de no, maa zinda accíl, raje koul mozin. Hítara cúñço accíl de, komzur accíl de, hétolla itaráre muhábbot beci goittó de. Ehón yiánor mazé uggwá sual foré. Sual foré de hondilla. Kurane Karimor mazé Yusuf alaihissalamlla buliyaré hondilla, Yakub alaihissalam hondilla perecan óiye hoiyé de. E hotán, e kissá yiánor mazé Allah taala boyan goijjé, onora muúntu faiba. Yusuf alaihissalamre to báiyain loi giyé goi, taráre añzai félaiye, fore zaher óiye de taráre kuwat félai diye, héen loiyaré ar motto tujjar ókkole, sodor ókkole loiyaré Misirot zai besi félaiye, te iín wakiya zin muúntu aiyér. Tóile zettót mazé báiyain loi zaiyaré añzai félaiye, bage hái félaiye hoiyaré, Yakub alaihissalam hondilla perecan óiye, yián Kuranor mazé Allah taala zikir goijjé. Lekin sura Yusufor fura kissá mutala gorí sailé, honó zagar mazé onora uggwá lofzo no faiba de, ziyánor mazé Yusuf alaihissalamor maa zikir aiccé de, maa perecan óiye hoiyaré Allah boyan no goré. Tóile sual óilde, uggwá fua, gura fua, báiyain loi zaiyaré añzai félaiye hoilé, baf perecan óiye de yián to hotá buzí faillám. Lekin bafottú aró hook gunna, hook dhakon maa perecan bicí óibo. Yián ekkán insanor fitori jinis. Bafottú aró maa perecan bicí óibo hámaká. Tóile maar perecani kiyólla Allah taala boyan no goré Kuranor mazé? Maar hotá honó zikir no óiye zodi zinda accíl óile. Yián óilde sual. E sualor juwab muhakkikine mufassirin ókkole, mufassirin ókkole ze muhakkikin ókkol asé, tará yiánor juwab diye. Yiánor juwab óilde, óde Kurane Karimor mazé Allah subhanahu wa taala zin kissá ókkol boyan goijjé, agor nobi ókkol, ummot ókkolor kissá zin boyan goijjé, héçe kissá de asé ki, بأسرها boyan no goré. Yáni kissá zeddúr asé eddúr furu saf. Mukammal bábe kissá hono dór boyan no goré Allah taala. Ki boyan goijjé hoilé kissá ókkol bútore ziín aham aham zaga asé, aham aham hotá, ziín dorhari dorhari asé híin boyan goijjé dé. Etolla Kuran ibá kissár kitab no. Kuran ibá óilde hedayotor kitab. Etolla kissá ókkolor bútore Allah taala endilla hotá ókkol boyan goijjé, ziínottú insane hedayot hásil gorí faribó, ziínottú ibrot hásil goríbo, ziínottú nosiyot hásil goríbo, héndilla endilla ziín híin boyan goijjé dé. Aham aham ziín zaga asé híin beggún boyan no goré. Óde yá yó, yiántun Yusuf alaihissalam olla buli perecan óiye dé, héçe bafor perecani yián Allah taala boyan goijjé, maar perecani boyan no goré, kiyólla wajá óilde, maa zibá niki accíl ibá óilde Yusuf adde Biniyaminor cúddor maa. Toi cúddor maa óiye dé fuaindóre ador gorédde óile híyanor zoriya hásot foida no ór. Báiyain de hotá buzí faredde, itarar maa de tolla itarar ador gorédde óile híyan buzí farer. Tarattú híyan loi hásot foida no. Hásot foida óiye dé bafor yiántun. Ella beggúnor baf uggúa. Te añára beggúnor baf uggúa, hítarar ze fuain añára ita bafor fuain. Añárar ekela ador hom gorér, itarar ekela ador bec gorér, héen hoi tarattú hásot foida óiye dé. E hásot foida óiye dé, híyanor zoriya tará ducmoni goijjé, híyanor zoriya Yakub alaihissalamottu perecan ówa foijjé. Etolla hásotor buniyad óilde baf. Etolla Kurane Korime ziyán niki hásotor buniyad asé, híyanor boyan goijjé. Ar dusára hotá óilde, Yakub alaihissalam nobi accíl, maa hono nobi no accíl. Te nobir akwal adde afaal din ó, iín de asé ummotolla ki bone? Iín óilde tashri'un lil umma. Ummote híinottún córiyotor ahkam ókkol istinbat goré, híinottú ibrot hásil goré, híinottú intefa goré, istifada goré. Te maa hono nobi no accíl. Etolla Kurane Korime hás goríyaré Yakub alaihissalamor híin boyan goijjé dé kiyólla, híba nobi accíl, tóile híbar akwal adde afaalottún de asé ummote ki gorí faribó? Intefa gorí, istifada gorí faribó. Kintu de asé ki na hoó, córiyotor ahkam ókkol istinbat gorí faribó. Hétolla zaga yiánor mazé maa perecan óileyo, maa to perecan óiye dé óiye, maar hoddúr perecan óibo duniyar manúic beggún hoi fare. Lekin maar perecaniré boyan gorattú aró bafor perecani boyan gora yián bicí ki accíl, bicí aham accíl. Híba nobi de tolla, ar de asé hásot foida óiye dé yián híbar zoriya de tolla. Hétolla buliyaré Kurane Korime Yakub alaihissalamor perecani boyan goijjé, maar gán boyan no goré. Lekin maar perecani boyan no goré buliyaré, híyane hono e hotá no buzáibo dé, yián uore dalalot no goríbo dé, maa mori giyé buli hoiyaré. Kiyólla Kuranor zahere de asé sobut de, ورفع أبويه, Allah taala maa bafore arcor uore tuille, takhtor uore tuille, en Allah hoiyé, maa bafe hoiyé. Toi maa baf hoilé ibá hakiki maa baf. Yián óilde rajih koul. 8 nombor ayator ahéri jumla óilde, إن أبانا لفي ضلال مبين. Yián ammá dolal zibá niki lofzó aiccé, dolal ibá lugotul Arabor mazé tinnán maana ammá estemal ó. Ekkán maana óilde انحراف في الدين, dinor sóhi rasta uore no solon, ziyánore gumrahi hoó za. Ar ekkán maana asé de dolal bamani hota, goloti. Ar ekkán maana asé de dolal bamani عدم العلم, hono ekkán jinis no zanon, nawakif on. E tesára maana ziyán hoilam, عدم العلم, nawakif on hoidde, yián Suratud Duhar 7 nombor ayator mazé maana híyan murad lowa za. ووجدك ضالا فهدى. Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ووجدك ضالا فهدى. Híyantu dolalottún gumrahir maana murad no. Íbar maana óilde, tuáñr Robe tuáñre gair alem faiyé. ووجدك ضالا, yani ووجدك غير عالم. Tuáñre no zanoiya faiyé, nawakif faiyé. Endilla faiyaré فهدى, tuáñre hedayet goijjé. Motolob óilde, Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, tuáñre nobi banaibar age, tuáñr hañsé wahi di feçaibar age, tuñí córiyotor ahkam no zainta, tuñí no zanoiya accíla, nawakif accíla. Toi tuáñre keén goijjé, tuáñr Robe nobi banaiyé, tuáñr hañsé wahi faijjé, toi bade tuñí zani faijjó. Tóile híyantún dolalor maana óilde ki murad? عدم العلم, nawakif on. Ei Suratu Yusufor 8 nombor ayator mazé dolalottún dui nombor maana murad, hotar maana murad. Foila maana ziyán asé, gumrahir maana híyan murad no. Tóile إن أبانا لفي ضلال مبين, híyanor maana óilde becók, óde añárar baf ekkán kullum kula, ekkán zaher bar, ekkán hotar mazé, goltir mazé asé. في ضلال مبين, yani في خطأ مبين. Toi kiyólla ítara hoitó saádde, yara ottú hoiyé, ونحن عصبة, añára uggwá dhoóñr takotola jamaat, añára manúic bicí, añárattú de asé, taráttu aró bol cókti bicí, taráttu aró boc dhoóñr. Tóile añára bafore ze kessú modot gorá foré añára gorí faijjum de híyan tará gorí no faribó. Tóile héndilla halotor mazé añárar bafe añárattú aró taráre zodi bicí ador gorédde óile yián ekkán golti no né, añí tará hoódde tolla, لفي ضلال مبين, ekkán hoódde kullum kula, zaher bahar ekkán tará golti, añár baf de asé ki asé, ekkán goltir mazé asé. Lekin ítara híyanore goloti buzédde hañsá, hakikotor mazé híyan Yakub alaihissalamor honó goloti no. Híyan ekkán fitiri jinis, zeén age hoó ki, insane fitiri toror uore fuaindór bútore zibá cóñço táke, zibá komzur táke, híbar ekkán rahám goré, híbar ekkán cófokot bec goré. E ekkán fitiri ciz hísabe Yakub alaihissalame hítara dinor cóñço accíl de, hétolla tarare rahám bec goittó de. Híyan ammá honó goloti nái, honó hotá nái. Tará híyan hoiyé de, báiyainde hásot goríyaré. Ar ói yiántun gumrahir maana murad kiyá no, héen hoilé, Yakub alaihissalam ibá nobi accíl. Yakub alaihissalamor fuain din asé, ziín Yusuf alaihissalamor mazuda bái ziín 10 zon asé, itará yó beggún Yakub alaihissalamor nobuwotor uore tará yó iman rakító. Tará híyanor ekrar goittó, baf nobi de híyan tará yó maintó. Te hétolla tará yó tomar jinis híyan maintó, tóile honó halotor mazé hítara gumrahir nisbot bafor ikká no goríbo, uggwá nobir ikká no goríbo. Uggwá nobir ikká, héndilla gumraye nisbot gorón, yián nazayes bolke yián kúfer. Hone ki héndilla uggwá nobir ekká zodi gumraye nisbot goródde óile híba aró kúforor fotowá. Te itará beggúnottún bafor nobuwotor uore iman accíl. E hétolla yiántu gumrair mana híyan murad ói no faribó. Hulasa hotá óilde, yiántun dolalottún hótar mana murad, لفي ضلال مبين, ai لفي خطأ مبين. Añárar baf ekkán kúllum kúla, ekkán zahér bahér, ekkán hótar mazé golotir mazé asé hé mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.